Paring sanay! Oh, kapatid. Oh, po, nagmait. Ano eta, imulmulam? Store kapatid. Imulak man, digiti. Daddo mga abang insang pad nga agabot jay kagayang kadre. Isabot dalbit. Pa di mo sidain datan. Ay mula mo. Imula kong kapatid. Anak masayangan naman imula. Dati kapatid. Ado pa di madama din imaritan sa tao. Kuno. Uwan kumpad. Kit may eta na imas data. O bari, biyak kumpad. Paunay data. Tarag sa ringit. Uwan. Paunay ti kuwatay di kalmano kapatid. Pati mga po na di kalman kapatid. Paunay. Uwan nga rin kumpad. Tika adong nga tao. Deta mo ti pakakuam, pakakitaam ti kina sayaat mo ti pada matao kumpadre. Ta adot imay nagkiandingay. Huwag kapatid. Uray gayam na numot tao kapatid. No, ko. Nasiyaat ka kat adumot gayam ti may agsip ko. Uwan na kumpad. Agsupapak. Uwan. Ayat nga pa nga ko. Uwan kumpadre. Sabi kumpatid. Kayang kumpatid, magtira ka pa sir ka. Uwan kumpad. Mga kanak tuman pala, dati bulbulog mo. Ay, duldulin mo. Kasubla Kapaya. kanak tuman pala. Una kumpad. Apaya, nanuam. Kasi nga rin kumpatid, pinakalan na kami dito. Sumasa. Medyo kapas kumpatid, dakil basta ti gastok kumpatid. Kaya minakalan na, hindi na tayo di father kumpatid. Uwan kumpad. 5 ka magkakapsat. Naglalain ka masumangit. Karmi, mait pisangit na, di kiti kakapsat ko. Uwan kumpad. Pati si ka kumpadre. Simangit kumpatid. Wag. Saan? Ide. Haang kumpatid, di pa tayo di tata. Wag. Ano ko na, nagladingit kumpatid, hindi kakapsat ko kumpatid. Karmi, naglalain ka sumangit. Oo, babae nga tamo ta. Babae mo tigil kapsat mo. Uy, dabot pala, di kapsat ko nga ko, di lalaki padre, at alima kang nga rod. Sata. Kung nakadakwada kumpatid ka na ito, Uwan kumpad. pinagsakit ni mother ko. Maduma-dumang diri pamati ming kumpadre. Uwan kumpad. Ang kabagpapada ti Juan. Pamati. Uwan Yung kumpad. siya kagad napagplanak-lat arumano ako kumpadre. Romano Katoliko kumpadre. Juan, rumano ko tuloy. Ang masakit ni mother ko. Wag. Kung nakadakwada. Umunan to, nagsangit ng matay ni nana. Singko ko yung balik ka. Oo, ay. Kung nakadakwada ko Bali ka mo tayo. Kinondisyon na midang nga singgo dahil. Kasano ta, pero nga sangsangit lang, kasang-sangit ti kwada, di patay, di father ko. Uwan kumpad. Uwang ko na da. Tulag, kadalagon na rin ako nakadakwada. Uwan kumpad. Mo na itong agsangit to no umusay ni nana. Sundo taking bagay amin na gasto ko na. Uwan. Sabali ka mo tayo. Inikat yung kondisyon nila na kumpadre. Uwan kumpad. Satang, Datan. hindi ko ang kumpadre. Oo. Nagsatan ni mother ko. Talagang napanon. Sakti lang sakrugin ko na kumpadre. Uwan kumpad. Sakti na udi nga ng sakrugin ko na. Agot nagdimot ko ang kumpadre magsatambot ni mother ko. Uwan kumpad. Agot sakmut ti mo na nga nagsangit itong kumpadre. Tiga di suti. Dakala problema ka ta, sakti na pakilan ti gastong kumpadre. Pongulang dadi karit kuiding ko lang nga. Ito mo na agsangit ko, tisunto ko mo na gasto ko lang, tatagat sustiniram ko na, damat ng kumpadre. Kapilitan na kumpadre. Si kamo tikim mari tita. Wow, sa kami tinatanggan ni di padre. Hanap ko, nagladingit ko na di patay, di padre ko. Uwan kumpad. So, Nagladingit ka mo tanggam di ka simangay. wow, nagagangay lang. Itatang kumpadre. May pasubo ako. So, pasublatan na tumang pala, duldulin mo ta. Uwan kumpad. Suko-suko. Alam mo? Paunay. Ano sa mo na tadaan? Uwan padre. Lagmula ka nga ro doon.